Ma che bella sta ambientazione tutta horror così, questo qui è bello giocare ad Halloween, chissà ad Halloween cosa metteranno qua, queste lanterne Una cosa che voglio è le carrozze in vendita, io voglio una carrozza, porca miseria, io amo le carrozze Eh ma le faranno, faranno anche le macchine, io ho visto qualche immagine così, non so se era vera però Ecco Guglielmo del Toro, vai a vendere da Guglielmo del Toro Poi hanno messo nuovi vestiti, non so se li hai visti però ci sono anche nuovi vestiti No, non c'ho nuovi vestiti Ah beh sì, io c'ho anche l'acconciatura nuova Perché? Avrà qualche cosa dentro Qualche infezione Che hai perso la... no, che hai perso la... la c... Ah possiamo andare anche al baretto, cazzo, vedo qui bella... Ah hanno messo anche il pianista nei baretti eh, adesso Andiamo al baretto, aspetta che metto il segno allora Dove cazzo è il bar? Saloon, eccolo qua Perché ci sono due saloon qua eh, c'è quello squallido e quello bello A me piace quello squallido con i topi Poi mi manca anche... sai cosa manca anche? I teatri I teatri non ci può entrare Sì, è stata noiosa eh No, però online sarebbe bello il teatro A me sì mi ha baciato Forse, non lo so Buongiorno Eh siamo... siamo nuovi qua Abbiamo... abbiamo... Lui è il mio amico Ginez Il mio amico Ginez Praticamente Il mio amico Ginez Ha perso un'esca Perché devi andare sopra? Che cazzo fai sopra? No, non si può andare a prostituto Minchia, l'unica cosa che ho odiato su... su cose è prostituto Però puoi mangiare le noccioline, guarda che buone Io prendo le noccioline Gratis Mmm, che buone Le noccioline sporche d'urina Perché ricordiamoci che... Impilabile ma... cioè si lava le mani ma resta sempre l'urina Sì ma... sono sporche d'urina Ah ti puoi anche sedere adesso, eh? Nei tavoli Così qui no Eh beh, io le chiamo noccioline Cioè non è che... C'erano anche le caramelle C'erano da qualche parte Sì ma io voglio sedermi Anche a poker o a poker online Tipo potevano metterlo Ma io voglio sedermi Gino, l'ultima volta mi son seduto Era più bello quello squalido comunque, eh Io te lo dico Va bene Dove ci sono i topi? E io dico sempre la stessa storia Gino e Gino E tu alzi la mano Sì sì Cazzo le giriamo tutti i bar noi E diventeremo venditori di ambulanti Ambulanti Questo qua Qua ti ricordi che c'era C'era l'italiano? No questo è un saluno C'era scritto saluno Ma comincia Direto saluno Nooo E' vero Un salto Gino Allora cercami con il saluno Sporco Pieno di squaldi Gino Forse l'ho trovato Sì ho trovato Aspetta No forse è questo piccolino No No aspetta C'è che sono due Sono confuso E' questo E' questo E' sicuro Vai Pony Oh è uscito il sole Cazzo Il after Tanto che facevamo after Io E' questo qua E' eccolo qua Porca Cazzo Questo è il nostro Bar da poveri Questo è un bar rumeno Sì Un ucraino E' questa E' la mappa di Rainbow Seeds Caffè ucraino Toftofsky Questo è Ciro Guarda Ciro Per il Ciro Però non c'è nessuno Ragazzi Però qua ti puoi sedere Attenzione Di là no Qua si Non c'ha senso Parliamo d'affari Dove deve andare Ma scusa Cos'ha in mano Non è niente In mano Non c'è lei Scemo Che cazzo bevi Dal pollice Come fai a bere Lo bottiglio Dai Fammi andare in bagno Non ci sono i bagni Una volta non c'erano Ah è chiuso C'è una signorina Non c'è neanche Le noccioline Sto bar Dove? Bestia Sparatoria Sparatoria Spin Che cazzo bevi Quei chiusi Fai a uscire dal retro No Ah si guarda Tutto l'osco Ma qua Aspetta La palude La palude Questo è un fiume Mi sembra Non è una palude Dove è la palude Figa L'agras Bisogna andare Andiamo a l'agras Peccato che non ci sono neanche Cacciare le taglie C'è niente da fare Porca Rockstar Mettici qualcosa Non c'è niente Sto gioco diventerà morto Dopo salviamo il video E glielo mandiamo Glielo mandiamo su YouTube Con scritto Rockstar Non abbondate Infatti Ricordatevi Io non vedo Quando arriva Cane scan ed edit Online Che vai a scuola Con gli altri giocatori Eh si De bully Noi lo chiamiamo bully Sempre stato bully Però è bello Se lo mettono online Tu pensa Online Su quello Andiamo a A scuola Che figata Io già ci penso Già su Ma hanno detto che dovevano uscire Non quest'anno Ma hanno detto che dovevano farlo uscire Questi anni Questi anni hanno detto Non per playstation 5 Hanno detto Per playstation 4 Ma no lo stanno già Lo stanno già programmando Hanno detto Ma tu la playstation 5 La prenderai Ginez Ginez Subito Ah Ginez Vieni qua Che ti faccio vedere Un easter egg Ah peccato Peccato Che cazzo lega il cavallo Signor Sì Sì Uh ci sono i coccodrilli Ginez Madonna Cos'è sta roba Una tartaruga Una tartaruga C'è anche le tartarughe Stuggine Oh la palude Sembra tipo L'amazzonia Guarda che bello Sto posto Io voglio abitare qua Per sempre Ma è abbandonato Dici Sto posto Ci sono le persone Non ne vedo nessuno Questa non era Dacce Si può anche entrare Ginez E Dacce Questa Sì Sì Quando dopo lui Ci ha tradito Bastardo Ci ha tradito Stronzo Anche a me Però È stata un po' Troppo Perplessa E noiosa Perché C'erano troppi Dialoghi Troppe cose Da fare In senso Cose inutili Tipo Porta il carro Da quello lì Però il carro Era lento Ginez Vieni qua Che c'è roba Eh sì C'è anche un po' Lui Con la testa Muzzata Vieni Che ti lascia Un po' di roba Che sei poverino Tu E comunque Stavo dicendo La Playstation 5 Cosa fai Tu la prendi Subito La prendi dopo Davvero Minchia No io aspetto Che scenda Perché ho 800 euro E sono tantini Quanto costerà No io mi ricordo Che la Play 4 Costava di più Davvero Che cazzo è successo Ah boh beh La prenderò anch'io Subito A sto punto Però la Playstation 4 Ci gioco ancora No Non ci do Non do Perché io la tengo Le No io la tengo Non mi va di perdere Così No Io ne ho due Di Playstation 4 Io ne ho due Una non posso venderla Perché il GameStop Mi ha detto che non c'era Bollino dietro L'etichetta dietro E quindi dice Non è originale E quindi sono rimasto Un po' Inculato Ma secondo me Boh Non so che cazzo Hanno fatto No La Play 4 Io la userò sempre Come la Playstation 3 La Playstation 3 Non dico che la uso Però Se ho voglia La gioco Perché io C'ho un casino Nell'armadio C'ho un casino Di giochi della Playstation 3 No Io no Non do niente Dentro Loro Ma Ginez Qua c'è Dai Peschiamo Ginez Dai Prepara giù I canetti Che botte Guarda che botte Ma sai che Se noi Mettiamo il video Noi spoileriamo Tutta la storia Di Daz Abbiamo spoilerato Fa niente Cazzi loro Non è vero Tutto falso E' vero E' vero E' vero Hai ragione Non mi ha spoilerato niente Niente Infatti Dopo ci Dopo ci viene a dire Quan E a rompere il cazzo Un saluto a Quan Ti vogliamo bene Un saluto a Quan Ma no A te Non ti sentono Perché non hai messo La chat di voce Un saluto a Quan E' vero E' vero E' vero E' vero Non risultare Iscrivete E' vero E' vero Non ha risultato nessuno E' vero E' vero Eh io ce l'ho Eh il cazzo Io ce l'ho Non fa niente Eh no Ti piacerebbe vivere In una palude così da solo Senza internet Senza niente Ma non puoi Ho pescato un pescione Ragazzo È un mostro Di un abisso Eh che ne so io L'ho appena sparato a casa Puttana Se è duro Puttana Non va Secondo me E' un pescegatto Eh si Pescegatto Mi sa che è dalla palude Non ne son sicuro Non la vedo su Iveno No No Genets No Mi ha tirato verso l'albero E l'albero mi ha spaccato giù tutto No Porca troia Anche a me Genets E' andata a ricomprare No Non posso neanche più Perché hanno tolto via sta cosa Genets No No Genets Ma che cazzo Ho perso l'esca da palude No Che cazzo Genets Adesso Anche tu L'abbigliata nel culo Prima Scusa A me no Me lo segnerò di notte Che ho perso No No Io Pesca da l'alco Proviamo No Ma che cazzo è Secondo me è colpa dell'alco E io non ho bevuto Te lo dico Ho preso le noccioline Sporche durine Madder Perché l'è No Genets No Non ci voglio credere Io ho perso tutto Sì ma poi piove Eh sì Al livello 30 Chi ci arriva Quando uscirà De Bulli 2 Ci arriva No cazzo Mi sto prendendo Ok Sai che ho visto Il film di Grimmewald Tu l'hai visto? No Ok Sì molto bello Basta Eh non te lo posso dire Adesso Eh non te lo posso dire Scusa Altre definizioni Basta Ho detto tutto Sulla play Ci sono tanti Bello Guarda perché ci sono tanti riferimenti Ma non ti dico quale No Io ho pescato un pesciolino Ma cos'è sto lucio Canadese Qua Di copacare Per Copacare Sulla Sulla C'è Lo C'è Qua C'è Sulla Grazie a tutti.